nama saya Sukahati sebagai pengelola destinasi wisata kebun teh Minggo, juga membawai 18 kelompok dari 2 kecamatan yang terdiri 327 kakak, 1.700 kepala yang bersandar pada kehidupan teh. Kalau luas keseluruhan lahan teh kita itu dulu pertama kali pas perdananya 750, tapi karena terkikis dengan kondisi alam, ada yang alih fungsi lahan, ada yang petaninya sudah sepuh tidak bisa merawat, tapi tidak ada regenerasi muda yang merawat, akhirnya teh ini terkikis dari 750 hektar tinggal sekitar 350. Itu aja yang produktif tinggal 137. Kami kalau teh Raja Mataram yang kita berikan, teh Raja Mataram yang teksturnya kayak rambut tapi ada garis emasnya, yang kandungannya itu masuk dalam asam ikan tinggi, itu kita kirim ke Jerman. Ya, di Jerman itu 1 kilogram mencapai 8 juta. Dan itu mungkin penjualan teh tertinggi dari Jakarta. Yeah. Dan nomor 2 Waiti kita kalau di skala nasional itu Waiti cuma dihitung 1.100 sampai 1.100.000 sampai 1.800.000. Tapi Waiti di Suko alhamdulillah bisa menempuh pasaran sampai 4 juta. Kalau ini berarti kalau budidaya tentang penyiapan lahannya itu caranya? Penyiapan lahannya itu harus hamparannya dibuka semuanya, kemudian naungannya ditata sesuai kebutuhan. Setelah dibuka dari hutan belantara seperti atas itu kita buka, kita jadikan lahan, kita bersihkan gulmanya. Setelah dibersihkan gulmanya, manual semua, karena sini kan kemiringannya di atas 13 jam. Yang paling datar cuma di sini. Iya. Nah, itu setelah dibersihkan gulmanya, kemudian digemburkan tanahnya, digemburkan pakai cangkul, yang dicangkul. Kalau datar kayak gini bisa kita terbang. Gitu deh. Setelah dibersihkan gulmanya, kemudian nanti bedeng menurut kebutuhan kayak orang tanah Lombok itu. Habis itu biar mudah cara membersihkan gulmanya itu. Kemudian kita tanam dengan jarak tanamnya itu bisa 60-60. Jadi barisan sini 60, sini 60, sini 60, 60. Ya. Kemudian sini ambil 1 meter untuk jalan, sini 60, 60, 60. Tapi kalau TRI itu, tapi kalau gambung beda. Jenis tehnya. Itu beda. Kalau gambung bisa 70, 60. Kemudian 1 meter 70, 60. 1 meter buat jalannya itu. Buat jalannya. Kalau pembersihannya sampai berapa hari Pak kira-kira? Dengan luas? Dengan luas ini sekaligus langsung atau? Ya kita bertahap. Jadi kita ada 2,6 hektar, 26.000 meter ini prosesnya dari penggemburan tanah, penataan lahan, sampai penanaman itu orang satu itu sehari nanam itu cuma dapat 120 batang. Jadi total berapa macam Pak yang di sini ya, dari sekian ini kami ada jenis Camellia sinensis ada, kemudian gambung 1 sampai 11 ada, TRI 26, 25 ada. Jadi kita kolaborasi. Yang menghasilkan teh Raja Mataram sudah beda lagi. Ini berarti yang masih produktif yang jenis apa coba? Baik semua itu tadi masih produktif semua? Kami masih produktif semua. Alhamdulillah masih produktif semua. Berarti kalau untuk jumlah benihnya itu berapa Pak kira-kira? Kalau hamparannya datar seperti ini per hektarnya mencapai 12.000. 12.000. Ada yang nekat sampai 14.000 aja masuk bagus. Tapi nek bawah enggak. Enggak, kita campur Mbak. Biar tehnya itu nanti hasilnya kan punya cita rasa yang beda dibanding teh-teh yang lain. Jadi kita itu menciptakan hal yang baru. Jarak tanamnya itu
dari berbagai jenis itu cuma ada 2 jenis aja Mbak? Iya 60 betul, kali 60 itu yang jenis TRI, gambung itu 60-70. Oke, jadi sini ini ya dari sini sampai sini 70 naik gambung. Iya. Nah, ke sininya 60, di sininya 70. Nanti sini 1 meter terus gitu. Ya, tapi TRI itu ya 60, sini ya 60, kemudian 1 meter terus gitu. Ya, tapi kalau kemiringan kayak gitu ya itu langsung tembak aja. Mungkin cuman dapat 1-2 garis gitu ya yang di kemiringan seperti itu. Nah, itu nanti kita tembak aja 50 semua. Nanti jalannya dipersempit. Ya gitu. Untuk sistem tanam sama pola tanamnya berarti monokulturnya tapi beda jenis-jenis gitu ya? Iya, memang beda jenisnya monokulturnya. Kalau kita termasuk ini, kita beda dengan naungan. Naungan akan berpengaruh kepada cita rasa teh itu sendiri. Ketika naungannya itu adalah pohon sembarangan, itu nanti cita rasanya akan beda. Karena akar yang ada di dalam tanah itu akan kolaborasi dengan naungannya. Jadi pakai naungannya apa ya Pak? Kalau kita ada kapulogonya itu di dalamnya, ada cengkeh, ada cendana. Itu kayu cendana yang itu kayu cengkeh. Itu ada suruh juga. Dan ada salam, Mbak, tahu tuh salam? Salam yang untuk masak itu. Dan itu punya cita rasa beda nanti. Itu di dalam resep. Beda. Setelah itu kita kolaborasi nanti jadi teh yang ya. Pahit itu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya kandungan antioksidan. Kandungan antioksidan tinggi. Karena apa? Produk Kisuko itu punya kandungan antioksidan tertinggi dunia. Kami ada koleksi teh berskala internasional, itu bisa pesan di dalam nanti. Kandungan antioksidan itu bisa untuk terhadap kesehatan, itu bisa untuk mendetok, mengeluarkan racun di dalam tubuh. Racun dari mana, Ki? Nah, racun dari jenengan kan yang muda-muda seperti ini saya yakin tidak bisa lepas dari makanan yang instan. Kemudian ada rasa sepetnya. Pahit, tapi kan pahitnya enggak nyantol banget di tenggorokan. Nah, rasa sepet itu adalah kandungan polifenol tinggi. Polifenol tinggi itu bisa untuk mengencerkan kekentalan darah. Kalau untuk penanamannya ini alatnya pakai Penanamannya kita cukup pakai lencong, tahu lencong? Lencong itu kalau di Wonosari kayak cangkul kecil, garane kayak garan sapi gitu. Tapi apa melengkung kayak mini cangkul gitu loh. Nah, itu pakai lencong, kemudian bisa pakai linggis. Tapi linggisnya dari kayu. Ya, kayak gitu. Ini kalau untuk waktu tanamnya biasanya Paling bagus waktu tanam itu di awal musim penghujan. di waktu sore Waktunya tidak ada batasnya. Yang penting menyesuaikan kondisi. Udah pernah kami pakai lampu di malam hari juga. Karena ngejar biar selesai, kita menurunkan ratusan ribu batang. Kemudian dibatasi ini waktu jangan sampai meloncat dari 1 bulan, ratusan ribu batang kita juga kerja keras. Kita lembur siang malam. Tapi nggak ngaruh ya Pak, berarti waktu siang sore? Enggak. Yang ngaruh itu kalau waktu petik. Gitu. Kalau kita pengairannya gimana? Pengalirannya alhamdulillah kalau teh itu kenapa kok Kisuko punya prinsip, dan kalau dulu itu kan namanya dibantu oleh pemerintah. Tapi dia ngasihkan udah awal musim kemarau. Ya ini akan bermasalah. Nah sudah menjelang awal musim kemarau tanah masih basah tapi kan nanti langsung kering. Nah itu pakai penyiraman. Kalau pakai penyiraman ya tetap pakai air. Tapi pakai air kalau ratusan ribu batang ya mau berapa tangki karena sini tidak ada sumber. Itu makanya kita balik. Nah, orang praktis itu seperti itu. Jadi melihat tidak cuma teoritis tapi prakteknya itu realisasi di lapangan itu kadang-kadang kenyataannya itu seperti itu. Akhirnya kami putuskan untuk awal musim penghujan. Sehingga nanti pas akhir musim penghujan menjelang musim kemarau akar sudah kuat toh. Akar sudah kuat biar kita tidak nyirami, karena kalau sekali nyiram di musim kemarau itu harus paling enggak 2-3 hari sekali harus disiram.
Berarti Kalau enggak malah mati. Ya, makanya nek saya mah enggak tanya siram sama sekali. Tapi kita tutup pakai sersah. Sersah dedaunan biar mengurangi penguapan. Ya gitu aja. Itu kan secara teoritis masuk, tapi praktek memang kenyataannya seperti itu. Berarti tidak ada penyiraman. Tidak ada. Karena sudah di awal musim. Nek salah itu harus ada penyiraman. Karena saya disiplin daripada nyirami ini banyak sekian hektar, lebih baik kita nyirami di polybagnya itu cuman berapa bedeng aja kan gitu. Kita tunggu sampai awal musim penghujan. Gitu aja. Dan itu berlaku untuk semua tanaman gitu. Tidak hanya di teh nih. Sersahnya itu terserah Pak. Sersahnya terserah, bisa gulma. Bisa dedaunan yang pohon-pohon yang tinggi kayak gini untuk sersah. Bisa bonggol itu. Pelepah pisang. Nah, itu dicek Mbak, per lembar kemudian itu ditutupi sersah itu. Sebenarnya ketebalannya yang penting untuk mengurangi penguapan aja ya, sedengan aja kan ya. Yang penting tutup tangki. Untuk pemupukannya apa itu? Pupuknya pakai NPK Mutiara yang mahal. Dosisnya 1 sendok makan untuk 1 batang. Jadi untuk frekuensi pemupukan hanya di awal tanam itu? Awal tanam, kemudian nanti 3 bulan berikutnya awal tanam dipupuk, 3 bulan berikutnya dipupuk. Setiap 3 bulan dipupuk sampai 3-4 bulan dipupuk sampai 1 tahun. Setelah 3 tahun langsung kita pangkas, kita pupuk pakai pupuk organik. Kita rata-rata setengah tahun sekali. Pupuk organik setengah tahun sekali dengan dosis ya naik pupuk yang sudah digiling itu satu pohon itu 1 cangkep kayak gini Mbak, kurang lebih ya 3 on ya, 3 onan lah. Itu masih manual disebar atau? Kita pupukkan melingkar terus Mbak, terus kita uruk pakai. Kita uruk pakai ya Pak pemupukannya? Iya. Kalau untuk waktu pemupukannya berarti waktu siang, sore, malam, pagi? Tidak pengaruh pada waktu, yang penting sudah umur 6 bulan harus segera dipupuk. Kalau untuk Pemangkasan itu tergantung, dari pemangkasan itu ada 3 cara, namanya pemangkasan total, kemudian semi rejuvenasi, kemudian rejuvenasi. Yang total itu kalau ketinggiannya sudah mencapai kurang lebih 150, 140 tinggi, sudah sak pundak ini loh Mbak, itu namanya dipangkas total. Kalau mau ngirit itu pangkasnya seperti Bapak di depan itu. Pangkas total itu dari ketinggian 160 mungkin dijeloknya menjadi 40 cm dari permukaan tanah, sehingga itu nanti kami bisa 5 tahun sekali baru kita pangkas lagi. Tapi ada yang pangkas namanya pangkas semi rejuvenasi, itu adalah pangkas yang di tengah-tengah seperti di atasnya itu ya, itu jadi ketinggiannya sekitar 70-80 gitu lah. Yang rejuvenasi itu skipping atau pangkas kepres apa itu ringan, kepres ringan seperti di depan ini ya. Nah itu kepres ringan itu namanya rejuvenasi. Masih manual semua atau gimana? Kita petainya pakai alat modern, ada yang mungkin 1 orang 1 hari petai teh premium bisa mencapai 1,5 kintal sampai 1 kintal. Sedangkan kalau manual teh premium itu sehari paling banter 10 kg. Makanya harganya jadi tinggi. Itu APP-nya. untuk pemangkasan untuk perawatan. Perawatannya itu kita cuma pembersihan aja. Pembersihan pemangkasan sama pemupukan. Ya pemupukan jangan lepas karena itu kan dia membutuhkan makanan atau nutrisi lah. Kalau nanti kurang ya seperti itu, kurang pupuk ya akhirnya kurang bagus, kurang produktif. Berarti pemangkasannya ada 2 cara, mesin. Kalau pakai mesin kita coba tapi kurang bagus karena melukai sampai di glikone itu loh, sudah disempal gitu. Sebaiknya kita cuma pakai gergaji aja. Kalau berat pakai gergaji, kalau ringan kita pakai gunting tangan.
manual semua. Lebih Amannya ya, karena kami pakai alat yang kayak peso modern dari Jepang itu ternyata pertumbuhannya susah, merusak batang daun. Jadi tujuan pemangkasannya hanya untuk perawatan. Tujuan pemangkasan itu kecuali untuk memperpendek biar kita panennya mudah, itu juga untuk permajaan. Kalau untuk UPT-nya yang Oh ya, OPT-nya kami justru sudah menjadi riset berskala internasional. Jadi teh itu ada 23 apa ya istilahnya OPT penyakit. Hanya saja salah satunya yang paling fatal itu adalah 1 cacar daun, 2 infuasta, kemudian yang ketiga helopeltis. Kalau bisa kita menangani 3 cara ini, kami sudah 90% kita aman. Jadi yang tergantungnya berat maksudnya. Iya, betul. Itu deh. Salah satunya gini, kami diprotes salah satu guru besar dari Sydney, namanya Profesor Mako. Profesor Mako itu dia bilang, masa teh bisa tidak pakai pestisida, karena saya keliling dunia, namanya teh itu tetap pakai pestisida dalam pemberantasan gitu toh. Nah ini saya jadi pemecah rekor, bahkan saya jadi terkenal karena ini. Nah, akhirnya kami tidak pakai pestisida, bisa dibuktikan. Dia uji pada kami, petik yang di atas itu, di tengah sama di bawah itu, kemudian diolah, kemudian di lab dan ternyata full organik. Kemudian dia agak tercengang. Kok kandungan antioksidannya kok Jepang cuma 18%, Korea 15%, kok punya Kisuko sampai 30%. Dan itu karena gimana? Ya budidayanya dan perawatannya. Nah dia tanya, kalau di negara di India, di Kenya, di Taiwan, ya, itu teh itu pasti ada helopeltis. Helopeltis itu tak kayak kutu loncat, tapi ada belalainya, gitu loh. Dan dia menghisap di pucuk daun teh itu, menghisap airnya sih, sehingga kering. Kering jadi mengurangi produksi, ya, mengurangi produksi. Nah itu kalau Kisuko, selama ini dunia dia dianggap sebagai seorang musuh, tanaman sebagai hama musuh yang diberantas pakai pestisida dalam pembunuhannya. Tapi Kisuko enggak. Kisuko punya riset, punya penelitian. Ya ini seorang praktisi itu seperti itu. Itu riset Kisuko yang pertama kita lihat kok helopeltis itu kok turunnya di musim kemarau ya. Selalu musim kemarau gitu loh. Tak pikir wih musim kemarau datang. Itu helopeltis itu kan juga nyamuk. Dia dalam makhluk Allah juga. Dia juga haus, pengen minum, tidak ada air. Ternyata kita simpulkan benar. Helopeltis itu ternyata turun di musim kemarau akan mencari air, tidak ada, kemudian dia menghisap di pucuk daun teh, karena pucuk daun teh itu kandungan airnya tinggi, sehingga dia minumnya di pucuk daun teh itu. Secara bodon, ya, secara bodon, dan ini tidak ada ilmu di akademisi, tidak ada keilmuan seperti ini. Secara bodon dia itu nyawa sing ngelak, gitu. Itu nek dikai banyu kan warep, puas toh. Nah, akhirnya apa? Kita bawa, ini belum ada jalan aspalan enak kayak gitu, Mbak, pakai berikan yang hitam itu masih kita dokumenkan. Ambil dari jurang kurang lebih setengah kilo dari itu. Berarti selain helopeltis ya? Selain helopeltis ada cacar daun. Cacar daun selama ini pabrikan besar dunia, apalagi Indonesia, ya, itu disemprot pakai fungisida. Iya, fungisida. Nek Kisuko enggak. Cacar daun itu turun ketika kabut tebal turun kayak gini. Ini akan berdampak pada cacar daun. Kabut ini mempengaruhi kepekatan udara. Nempel pada pucuk daun teh itu, kemudian nek cara wong ditekek ora sambekan sehingga mengering mati. Berarti kalau untuk mengatasinya cacar daun itu biasanya bertahan sampai 21 hari. Kami riset ini bertahun-tahun loh ini. 21 hari. Makanya ada 2 cara untuk mengatasi cacar daun ini. Yang satu, caranya adalah kita pangkas lebih dini. Begitu cacar daun turun, enggak nganti merembet, langsung kita pepes lebih dini. Langsung
pakai panas kabeh semua. Ada salah satu Profesor Henry itu ya dari Amerika. Berarti kurang no pendapatan petani kan gitu loh. Karena apa? Kita nunggu 23 hari lagi, 21 hari lagi baru mau panen lagi. Padahal biasanya kan 1 minggu panen. Berarti kan angka produktivitas itu mengurangi pendapatan petani. Nah, kayak gitu. Apakah ada cara lain kan itu kan? Namanya profesor tanya kan ya pintar toh. Nah, saya jawab kayak ini. Oh bisa. Pakai apa? Kalau itu yang nge-freeze tadi cuma pakai tenaga, tidak pakai biaya. Tapi kalau mau pakai biaya itu bisa dibuktikan. Itu kita pakai cabai. Perbandingannya 1 kilo cabai rawit, kemudian 1 kilo kunyit, kemudian 3 buah mengkudu yang besar itu. Mengkudu tahu? Aceh yo. Itu dikukus, Mbak. Dikukus sampai lunak, habis itu di blender. Di blender, kemudian campuran blendernya itu ben iso nempel dengan daunnya, Pak. Dikasih putih telur. Ben iso nempel. Gitu loh. Nah, kemudian dalam ukuran saya ya untuk 1 gelas 200 ml itu untuk 1 tank 15 liter air. Semprotnya cesprong, Mbak. Itu saya ada praktek. Telurnya berapa? Telurnya ya dikira-kira wae, Mbak. Untuk putih telurnya ya nek perbandingan 1 kilo itu biasanya saya pakai 4 atau 5. Men putih telurnya aja karo kuningnya. Menggo men merekatkan kok. Untuk nempel ke daunnya. Ke daun, betul. Oke, paham nggih sampai sini? Terus yang satunya lagi apa? Yang satunya adalah tenggerek batang. Tenggerek batang itu penelitian kami karena satu, pangkal batang itu terlalu tebal, ketebalan tanahnya terlalu tinggi dan itu kurang bagus. Itu satu. Yang kedua, gulma diliarkan sehingga gulma itu akan mempengaruhi pada tenggerek, akan untuk bersarang untuk tenggerek batang sehingga dia akan menyerang tenggerek. Jadi tenggerek batang dan dia ngebor pada pangkal batang itu seperti saya. Bos, oke. Bentar ya bos ya. Monggo. Nah, oke. Monggo. Ya, masuk. Monggo, sekedap. Cara untuk Mengatasi kayak gitu gampang, Pak. Itu kita akar tunggang yang atas itu yang di pangkal batang itu selalu dilihatkan. Jangan sampai buruk. Yang kedua, gulma selalu bersih. Gitu. Berarti untuk sanitasi limbahnya itu berapa? Santai ya. Kalau sudah limbun kayak gitu, itu itu baru dibersihkan saya. Berarti melihat sesuai gulmanya. Gulmanya ya kita akan sesuai kebutuhan aja. Ya, itu tenggerek batang. Dan untuk perawatan OPT-nya itu berarti untuk pengecekannya itu berapa kali atau gimana? Pengecekannya itu kan setiap hari kan kita pedek toh, Mbak. Ketika ada gejala-gejala penyakit kan langsung bisa dilihat. Yang keempat ya, Mbak, bonus yang keempat. Yang keempat itu adalah namanya jamur infoaska. Jamur infoaska itu jamur yang merah agak kekuningan emas itu, dan dia akan menutup pada pangkal batang yang di bawah itu, dan kalau dibiarkan akan mati. Untuk Waktu panennya kita setelah tanam umur 3 tahun tadi, baru nanti 6 bulan berikutnya itu nanti terus ada tanam petek perdana, panen perdana. Jadi panen perdana itu umur 3 tahun 6 bulan. Itu sudah panen perdana. Makanya di usia ketiga tahun itu baru kita pangkas, terus kita lepas pupuknya kimia, kita berikan asupan yang organik. Jadi untuk kuantitas kali petik itu berapa? Kita rata-rata, Mbak, per hektar itu kalau dulu waktu medium itu per hektar itu 1 tahun bisa menghasilkan 14 ton. 14 tahun. Tapi kalau premium itu ya kurang lebih setiap hari itu dari 26.000 meter ini setiap hari itu paling menghasilkan sekitar 80 kg. Nek 1 tahun berarti cuma 9 ton 6
9,6 ton. Dari 14 menjadi 9,6 ton. Itu aja kalau pupuknya full. Iya. Tapi kalau pupuknya nggak full ya mungkin tipe separuh nih Pak, cuma 7 ton. Yang untuk premiumnya. Yang untuk premium. Kalau yang untuk itu berapa ya? Yang nggak premium tadi? Bisa 14 14 ton. 13-14 ton setahunnya. Tinggal dibagi 12 kan. Kalau yang medium, tapi sekarang kami tidak yang medium kayak gitu kan. Kami nggak produksi, kita premium semua karena meningkatkan kualitas, kemudian daya jualnya juga bagus. Keunggulan sendiri ya punya keunggulan. Kalau untuk pengolahannya ini cara alatnya itu kami ada yang manual, pakai sangrai dengan tanah di belakang. Kalau mau melihat itu ya pakai wajan raksasa udah 50 itu sekali nyembunyi 20 kg. Tapi ada yang dengan alat mini pabrik, hanya saja standar rotary dryernya itu punya besi khusus, baja khusus yang tidak ada korosinya. Dan bisa korosi itu karena diantem suhu tinggi. Sudah pabrikan-pabrikan itu kualitasnya baja besi plat, kemudian korosinya tinggi, diantem suhu tinggi. Jadi semakin panas semakin korosinya banyak. Tapi kalau kita enggak, kita itu harus rata-rata paling maksimal suhu 50 derajat aja. Alatnya, materialnya kami pakai baja yang tipe 304 yang magnet aja tidak bisa nempel, jadi tidak ada korosi karena premium yang kita olah. Sama aja kalau tehnya premium diolah pada pabrikan material yang tidak premium ya sama aja bohong dan itu akan tercemari gitu loh. Nah ini menjaga kualitas kayak gini, yang ini belum pernah diciptakan oleh perusahaan-perusahaan. Bang saya udah keliling memang Indonesia itu pabrik tes saya tahu semua. Bahkan sampai Guangzhou Mbak. Nah nanti saya ini berapa saya ada riset dari Guangzhou kemarin. Jadi gini, untuk membuktikan teh sama air putih itu ada dokter yang bilang bagus air putih. Nek kisuko enggak, saya ada risetnya. Itu gelas ya Mbak. Sini satu gelas isi air teh. Di sini adalah toksit di dalam tubuh yang sudah diekstrak kayak mangsi itu loh, kayak tinta itu loh. Nah, di sini air putih. Ketika kasa, ya kain kasa itu kita celupkan di dalam toksit yang kayak tinta tadi. Kita kemudian kita celupkan di teh, itu bisa melebur putih bersih kain kasanya, tapi tehnya itu tidak terkontaminasi, tetap warna air tehnya sama. Tapi ketika kita angkat, kita berikan pada air putih tadi, itu air putihnya jadi berubah warna agak keruh, tapi kasanya tidak bersih, tetap nempel, toksitnya tetap nempel hitam. Semua teh yang kandungan antioksidannya di atas 20. Nek sayang, itu drum, nek enggak tak kirim Mbak. Besok tinggal aja tak kirim. Kalau kapan-kapan datang, ini mati listrik dari tadi malam ya sampai sekarang. Hasil olahannya diolah apa untuk tehnya? Teh kami ada 6, saya ada 11 varian, hanya saja yang unggul itu 6 varian. Satu teh Raja Mataram yang harganya mencapai 8 juta, kemudian white tea kami sampai 4 juta per kilogram. Kemudian nomor 3 adalah green tea premium. Green tea premium, kemudian nomor 4-nya itu adalah yellow tea, nomor 5-nya adalah black dragon. Itu bentuknya kayak naga, tapi itu kandungan polifenolnya. Kemudian yang ke-6 adalah teh sangre, yang kelima teh sangre, yang ke-6 adalah teh kolaborasi antara sangre dengan banca, jadi namanya banca. Banca itu tehnya ringers tapi tetap hijau, daunnya tetap hijau, tapi ganggu kegiatan waktu ini. Asmana sih tadi Bu? Bumisih. Ben Pak Purwanto iki. Terus ini niki alamat pasti Dusune Tritis. Sambigalung. Nanggulan kali Sambigalung ngriki Sambigalung sing pojok. Pojok ler iki. Nggih, pojok ler niki mun perbatasan kali Magelang. Nggih. Nah iki komoditine napa? Teh niku varietasnya
sedaya sami napa? Nggih sami. Sami. Sami mawon. Sakniki sami. Nggih. Niki rak kebon pribadi. Oh, nggih. Terus luas area niku pinten? 1 hektar. 1 hektar ini. 1 hektar ini 10.000 meter. Nggih. Niku. Tentang dan iki enten pembersihan lahan niku alate Nggih wonten alate mangke ngagem napa obat semprot ngangge dirundap ngangge sapit nggih saged dibabati saged nggih. ngoten niku yo wonten pemangkasan dan pemetikan. Nek pengolahan tanah niku riyen kagem Riyen-riyene sedereng enten teh niku nggih beto pacul. kapacut. Nggih pacul. Nggih. Sak tase tradisional iku. Nggih, jenenge pacul. Biasa pacul. Sing ditanam niku. Nek niki riyen bahan tanam niku saking pundi Bu? Sik napane teh. Teh nggih. Teh niku nggih saking saking Bandung mriko, bibite. Bibit dudu niki pun bibit, pun dadi bibit kantun nyekroke. Nggih, nggih. Nek niku riyen bibite tumbase pinten? Pinten ratus nopo? Nggih niku saben niku kagem sak dusun niku nggih pinten-pinten ewu bibit. Nek sing mriki kiambak niku saben sak udunang niku kadang nggih 2.500 bibit, kadang 3.000. Berarti bertahap. Kadang nggih tahap-tahap nggih, kadang 5.000. Nek niki katahe nggih langkung nggih sedoso bibit. Kathah ya Bu. Kathah. Nggih. Terus iki jarak tanamnya niku antara pohon pinten Bu? Pohon teh. Nggih, kira-kira nggih Kira 50 senti. nggih. Nggih, 50 niku kados niku. Sekitar Niku 50 cm. 60. Terus kita tanamnya nggih tasih sami ya. Sami nggih. Nggih, mangke niku antarane mangke kawan tahun niku dipotong, kawan tahun nek pun dhuwur ngeten dipotong pendek. Nih metik barang sepados pendek ngoten nek ngeten nggih angel ngelung nggih susah lihat sing metik. Niku ker kawan tahun dipotong. Nek kawan tahun niku dereng dhuwur maksudnya dereng tinggi nggih dereng dipotong masih ngeten ning pek saged ngeten nggih tasih dipetik biasa mawon. Terus nek riyen niku penanaman niku musimnya pas habis bar ketiga napa bar Nggih, niku? bar ketiga ya hujan niku hujan. Hujan. Musim hujan nggih tenanan musim hujan boten ketiga. Mangke le napa ngedun ke bibit niku nggih pas nek pun udan tengah-tengah udan nggih. Nggih. Mangke hujan pun angsal pinten dinten niku mangke njuk bibit mandhap. Nggih. Terus nek niki niku pengairan niku pripun Bu? Cara napa? Nek pengairan niku nek masalah nggen teh niki mboten disirami mboten. Mboten. Berarti namung ngandalke udan niku. Nggih. Musim nggih mboten mboten disiram niku tetep diliarke mboten disiram. Terus nek niki niku dipupuk mboten niku? Nggih dipupuk. Dipupuk. Pupuke niku nggih pupuk kandang, nggih pupuk napa niku urea MPK. Nggih. Niku pupuke niku dicampur.
iki baru kula pupuk niki tanggal wingi tanggal 21 wingi Desember niku kula pupuk. Nah niku le pupuk niku setiap bulan apa Setiap tahun. Setiap Niku 1 tahun sekali. satu tahun sekali? Nggih. Oh, Nggih, nggih, pupuk nggih, niku. nggih. Nggih pupuk kandang nggih ngoten niku mangke nek gadah pupuk kandang nggih mangke musim mangke tengah-tengah hujan niku mangke njuk niku nggih nulung mangke musim kering niku njuk pun dipupuk ngoten. Mangke hujan malih niku pupuke pun mrasuk. Nek dosisnya niku ngetos mboten. Dosis pemupukan niku apa? Teh. Maksudnya Setiap tanaman setiap pohon nggih, terus satu pohon niku nggih 1 sendok niku sendok makan niku 1 sendok. Nek kasih bibit kecil nggih sekedhik-kedhik nek mumpun semanten niku nggih 1 centong niku sing centong nggih nyiduk nasi niku. Semanten niku nek pun wah berarti nek sak ekane iki lumayan iki, Bu. nggih niku Pupuke. wingi kula pupuk niku telas 200 kilo. Terus NPK karo pupuk kandang. Nggih. Nggih mboten pupuk kandang Oh, piyambak niku telas pinten bagor niku sing sedos sing teng atas niku pupuk kandang. Berarti nek apa? Pemupukane tasih manual ngagem anu Ibu. Ngagem pacul mang diluang-luang saben pohone cangkele niki to Nggih. diluang-luang langsung di kei pupuk langsung mangke diurugi. Oh, durugi. Langsung durugi. Bu. Nggih durugi langsung durugi. Supados mboten pupuk niku wau mboten maksude ngabar ditutupi mboten. Soalnya kan pupuk anu gampang nguap. Bu. Nggih. Terus nah nek niki Bu pemangkasan iku waktu pemangkasan iku Musim agak terang. berarti Nek pun arang-arang ujane niku dipangkas. Nggih, nggih. Nek Jawa niku nek ngriki masa maksude nggih masa nggih nek pemangkasan niku nggih masa mboten waktu-waktu mangkas mboten masane masa kesongo niku pun arang-arang ujane ngoten. berarti hampir peralihan ya. Bu. Nggih, nggih pun arang-arang ujane. Nggih. Mangke bibar dipangkas lajeng mangke nek pun masane nganu napa niku tumbuh niku rak pun mangke udan malih ngoten nggih. Wih, benar ta. Apa kurang apa? Makasih. Ya apa kan? Ini bukan Peliharaan itu. ini pemangkasan Oh, nggih. tentang waktu Kan cara. cara Dan itu pas pemangkasan itu ngagem apa Ibu alate? Nggih gorok kalih arit. Oh, gorok. Mangke nek pun Graji. digorok nggih gorok sing cilik niku lho Graji. gorok Besi nggih. niku. Nggih, Oh, nggih nggih, nika. leres. Kasih nika njuk mangke neka satu-satu njuk mangke nek arite niku kangge nggih mapaki gen tatune gorokan niku rak Oh. langsung peten Iya. mangke enten sing mapaki niki kalih nggih ngresiki sing napa niku pang-pang sing kecil-kecil niku sing ngoten niku. Supados niku dipotong pendek niku sing mangke sing sliwer kecil-kecil napa niku batange sing kecil-kecil niku kedah resik ning mangke ditinggal sak napa niku jenenge nek sakpang ngoten teko sakpang ngoten nggih Mas ngertos to sakpang sakpang niku kinten-kinten daune niku 50 daun napa 60 daun ngoten kira-kira daune semonten niku sakpang niku mangke nek pun tumbuh kados niku mangke pun mulai dipanen malih njuk mangke sing napa sing wau tinggalan wau dipotong ndang nggih nggih njuk kadose mangke saged serampak ten
Mengko kantun wonten pucuke kantun medhiki. Lah niku supados napa Bu? Dipangkas ngoten niku. Niku anu sepados mangke tumbuhe niku njuk kathah. Oh, Nek teko nggih. diliarke mangke mboten wonten pang-pangane mung teko nglujur nika pange teng dhuwur. Nggih, ngantos. Pange teng dhuwur Nggih, nggih. Njuk niku nek dipotong pendek mangke tumbuhe niku saged kathah ngoten. tambah kathah. Tambah kathah pucuke. Nah, niki Bu nek kendalane semisal wonten napa hama ngoten hamane napa Bu? Hamane wonten niku walang sangit. Lajeng niku sing puaska niku warnane niku rupane niku kados kupu-kupu tapi kecil-kecil. Kecil-kecil nggih, sanget nggih. niku mabyur nek apane kesenggol putih wonten ijone wonten coklat-coklat niku ngoten niku sing niku nek sing hama sing paling berat niku Lah marake kriting-kriting marake napa niku brindil-brindil aja ireng-ireng barang niku marake niku nggih kedahe niku disemprot ngoten semprote ngagem napa iki? Nek mungkin semprote niku nggih napa nggih wong nek ngriki nggih nganu jarang disemprot nggih nek waune pun nate niku sing niki telung teras niki nang kawan teras niki damel Pak praktek saking UGM Jogja nggih. niku selama satu tahun. Satu tahun niku saben napa niku 10 hari langsung disemprot ngandhap disemprot nginggil daune niku disemproti. Niku nggih nganu mboten sesep perbedaane niku nggih mboten kathah nggih. Sami padha mawon liren disemprot nggih pulih wonten anu kutu-kutune niku wau nggih niku. Tasih sami mawon niku ngapunten kok amane niku nggih nganu carane amane niku tugrat napa dos pundi nggih. Yuk niki gantenan kebon pribadi niku lajeng nyemprot lajeng anu niku lak mboten mampu lajeng anu numbaske tumbas semprot niku paling ming tumbas napa niku rondap nggih nyemprot rumpute nggih. Nek rondap niku nembe kula semprot niki pun kruwun-kruwun malih rumpute niku nggih sing kula semprot nganu rondap niku. Nggih. Nek niki Bu niki semisal panen niku pas hari napa pas waktu pripun? Niki panene niki enjing-enjing Senin dugi Kemis. Mangke nek wonten pucuke nggih dugi Kemis. Nggih. Nek mboten wonten pucuke kantenan niki sik grindil nek udan terus kalih angin terus niku nggih niku pucuke niku sudo. Nggih mangke dipek sepisan ping pindho niku pucuke pun telas. Mangke dipek wong 5 6 niku ming kanggo ping pindho niku pun telas nggih mangke Rebo kalih Kemis niku pun libur pun mboten empek. Nek kadang nggih kaget nganu ngantos kawan dinten niku nggih full empek terus wonten nggih. Oh, lha niku nek semisal ajeng dipanen niku ngentosi pucuk wonten nggih Bu? Nggih, pucuke wonten. Mangke seminggu malih niku mangke muter to Mas niku. Nggih, Komuter nggih. Nggih. Mangke nek lelekas niku saking dhuwur niku, mangke tekan ngisor niku, njuk ngisor niku gak kados koten niku. Njuk mangke sisuk niku lekas ngepek neh saking dhuwur niku. Mangke mlakune medhun. Mangke lain wektu lain hari niku medhun ngoten. Mangke wong nek sepisan niku mangke ming angsal pinten teras ngoten muter medhun ngoten. Njuk mangke lekas malih minggu ngarepe Senin nganu malih saking dhuwur niku malih. Nggih. Lha niku ngagem napa Bu panen? Beto arit. Arit ya. Nggih arit. Anek beto niki nek sing beto ngeten niki sing mboten kiat mangke niki napa do patah-patah niku do nganu niku suwe-suwe medal anune niku darah niku njuk mangke ajeng ngeten mboten kuat. Ning nek nampung pesenang sekedhik-sekedhik Nggih. niki kok minggu niki pas ibu nek ngrika mboten minggah mboten BA nek ajeng kan medheke niku mboten niku nggih kula pedhi inggih tangan niku gangsal kilo 6 kilo niku teko kula pedhi inggih tangan. Tapi niku pesenang. Nggih. Nggih nek pesenang niku sing lari Borobudur niku sing rutin ngger minggu niku mendhet nggih nggih gangsal kilo kawan kilo niku wis sekedhik. Nggih. Ngoten niku. Dadi nek
panene niku kathah nggih ngagem arit punika nggih. Arit nggih, arit nggih, arit. Pesenan nggih manual. Manual nggih ngan milih sik niku sik tasih lum-lum. No. Gampang. Nggih. Nek semisal sekali panen niku Ibu, niku hasilnya kinten-kinten ngantos pinten? Nggih sekali panen niku nggih ming sekedhik-sekedhik wong mangkeh tiyang setunggal niku kali paling boten nggih ming 10 kilo, kadang nggih 7 kilo, 8 kilo niku nggih. Niku tiyang kadang tiyang 6, kadang tiyang gangsal. Ning sing rutin niku nggih gangsal niku. Paling nggih sak pethikan niku kok paling nggih 50 kilo, kadang kurang, kantun miturut pucuke niku kathah napa boten. Boten niku nggih. Kadang lebih dari 50 kilo, kadang lebih. Berarti 5 gangsal tiang niku saged ngantos gangsal Ngasek 50 kilo nggih. Boten ngantos. Semisal nggih gangsal tiang gangsal niku paling tiang gangsal niku oleh-oleh nggih niku. Ngoten asale nggih tiang setunggal niku paling niku nggih ming 7 kilo, 8 kilo, paling 10 kilo niku paling kathah. nggih. Terus nggih biasane nggih Iki gak prai. Aduh kok hengere adik kartu apa kan? Nek ana apa? Berarti nggih nek semisal sekali panen niku nggih biasane gangsal tiang nggih 50 kilo ngoten nggih. Lah niki dirubah. Nek dulu pedhek niku tiyang setunggal angsal wonten angsal sing 3 doso. Nggih. Kawan doso niku wonten. Nggih. Nggih. Ning rak le medhek niku nganu menapa pucuke niku teko maksudnya niku campur tuwa. Maksudnya agak tua-tua niku dipethik terus alot di nganu niku dipethik niku masih nganu pabrik masih nanti sakniki niku ming dipethik sing pucuk-pucuk nom ming godhong 3 ming godhong 3 sakniki dadine nggih mangke sing ngisor dikekrek dibuang godhong buang boten sakniki mula sakniki wektu sakniki niku niki pun pinten bulan niki nggih pun taun niki boten ngepek niku paling nggih niku angsale niku paling 5 kilo. Kadang-kadang nek pucuke mboten wonten niku wong siji niku paling mung asal 5 kilo barang. Ngoten niku 5 kilo. Niku 8 kilo, 7 kilo, 11 kilo niku longko. Liang sak 11 kilo niku longko. Nggih. Pucuke mboten akeh. Tapi nggon lem mlaku niku nggih wong kanan suwe lem mlaku nek sing pun rungkut niku lem mlaku mawon rekoso. Nggih sing nganu dhuwur niku sing sebelah niku masa sisuk niku masane motong dipangkas. Niku pun dhuwur, ning pek nggih pun ngeten niku. Pun le angsal pucuk nggih angel niku wau. Dasar pucuke niki sakniki niku udan terus kalih angin niku pucuke niku digawa angin. Digawa angin niku mangke juk teko pucuke niku sesliwir kaya kados ilang ngoten niku. Pucuke nggih. Ngoten niku. Dadi nganu teh niku jan rekaos. Niki we kula alah ampun kula sak keluarga niku le ngrumat teh niku pokoke niku nek liyane ngrumput nek bapak nggih ngrumput nggih napa-napa niku to. Mangke nek pun nganu niku pokoke nggih tenggen weteh niku napa ngresik napa mbabati napane sukete napa-napa niku wis di rumah temenan niku mboten hasilnya nggih ming sethithik niku. Dereng optimal ya. Nggih, nek mula nek teh niku jan nganu marake napa males napa terus pundi. Ning nek sing rencang-rencang tetangga-tetangga liyane niku tunggule teh niku nggih masuk olah kados wit jeruk niki barang wonten sing kados wit jeruk niku mboten dirumat mboten di rumah mboten dipethiki mboten. We sing di rumah sampun dinten di rumah we pucuke ming ngoten niku mendane sing mboten di rumah nggih nika kados niki nggih mboten niku mula ngeten lho Mas niki jenengan sedaya niki pun ket wingi niki pun 3 dinten niki lho Mas niki enten sak
napa sak kampus napa Ya, sak mungkin nggih. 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 Iki pun tigang dinten iki. Nggih. Niku tangklet-tangklet teng ngandhap niku kan mriki ugere teng mriki lewat dul niku kan mriki njuk nganu teko dugi mriki niku mriki leres napa griyane nganu daleme Pak Purwanto nggih leres ngoten niku kok pun ngertos nek nganu griyane Pak Purwanto nggih kula pun tanglet-tanglet teng ngandhap kan mriki ugere nganu kan mriki Nggih. ngoten nek sing tiyang sanerak wonten sing njuk petani niku wonten kathah boten sing kathah ngoten to Nggih. sing wingi kan maksude rencang-rencang jenengan nggih kathah njuk ngono nek ya kenten iki mboten mesti kepanggih kalih piyantune sing gadah lahan mboten mesti kepanggih ajeng njukne kepanggih mangke ya napa paling sore nek mboten sore ning nggih niku wau Mas jenengan pun ngertos jenengan wau tanglet-tanglet teng ngisor niku kan mriki tanglet teng pundi kan mriki ngoten niku mboten mesti njuk petani teh niku saged nanggapi kados kula sak keluarga mboten niki mangke nek bapak niki teng griya nggih bapak sing anu nek bapak ngriki niku kerepe nggih teng ngalas niku ya keten iki mboten mesti teng omah ya niki pun tigang dinten iki nganu nggih teko kalih kula niku saged-sagedipun kula ngoten nggih ngoten niku njuk nggih rencangan jenengan nggih wingi nggih oh nggih Bu nggih jenengan rak nganu waune sanjang teng riku teng ngandhap ajeng wawancara malah kan mriki to nggih kula nggih dituduhke kan mriki niki nggih niku sebagian sing petani-petani niku mboten maksud mboten remen apa mboten purun nek ajeng dijaki wawancara takon-takon niku kurang maksude kurang napa kurang nyetitekke kalian tetanduran kalian napa kemawon sing anu niku rak mboten mesti nyetitekke nek kula sak keluarga niku mbok nggih nek pas teng yo ngoten nggih pokoke kula tanggapi sak saged-sagede kula niki nganu bapak kula nggih padha kula kalih bapak kula niku nggih padha nek nganu wong kon do nanggapi nganu bocah sekolah wong kuwi ora takon-takon di sekolah kok do wegah ngranu dilempar ke rene dilempar ke rene ngoten iki bapak iki to nek aku meni ya sak isa-isane ya tak tanggapi wong kuwi cah sekolah ngeten iki bapak iki ngeten iki ning niki ket wingine nggih mboten ketemu bapak niki wau pun wangsul saking alas ning niki pun kisah malih nggih nggih berarti nggih napa nek sing petani-petani mboten mesti nggatekke nyetitekke pamane kepripun niku wonten sing ditek teh di rumah kadang nggih mboten ning nek mboten di rumah kadang nggih nek wonten pucuke nggih tetep dipetik ning nek tasih pendek ning nek ampun kados sing wit jeruk-jeruk niku nggih pun mboten dipetik mboten di rumah mboten dipetik ngoten kejar mawon nggih kejar mawon mboten dipetik ngoten niku nggih niku nek pamaning anu nggih wong tau pun tengen nganu niku dengan Pak RT ne dengan Pak Duko lajeng jai wawancara niku nggih dilemparke kan mriki dengan Pak Purwanto mawon mriku sing nganu mangke jelas nek teng mriku turene ngoten niku sik watur sing anu niku ngoten niku ning nggih jelas mboten jelas nggih ming napa wonten niki lho Mas kula mboten mboten saged nek ajeng kula mboten saged lak nirik-nirik ket saka awal tekan semanten iki kula nggih mboten saged nggih sakjane nggih niki sing nanem nggih pun kula kalih bojo kula niki mboten tinggalane mbah-mbah niku mboten nggih niki sing ngrawat sing ngrumat sing nandur niki nggih pun kula niku kalih bojo kula mboten niki tinggalane niku mboten tinggalan mboten niki nggih pun kula niku